тыына нарын намчы, Ол мин дойдум бар Чурапчым. Сылаҥ буолаһа дьаһаах кинигэлэриттэн 1638 сыллаахтан биллэр. Сылаҥнар бэйэлэрин өбүгэлэринэн Ураанай Боотуру ааттыыллар. Бүгүн Сылаҥ улууспут биир улахан нэһилиэгэ. Улахан Күөл, Түөйэ, Бэрэ диэн учаастактардаах. Сырдыгынан сыдьаайар Сылаҥ сиригэр-уотугар киэҥ биллиилээх дьон төрөөн-үөскээн ааспыттара бэлиэ сирдэр история чахчыларын кэрэһэлииллэр. Сайаҕас дьонноох-сэргэлээх, үтүө солуннардаах нэһилиэккэ ыалдьыттыаххайыҥ. Убастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторун Чурапчы улууһа муниципальнай тэриллии оройуона тэриллибитэ 90 сылынан Халан нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биллэрин курдук, биһиги нэһилиэкпит Чурапчы улууһугар биир кырдьаҕас нэһилиэк. Ол курдук хорукка бичиккэ киирбитинэн 2010 сыллаахха 380 сааһын туолбута биһиги нэһилиэкпит. Күн бүгүн биһиги нэһилиэкпит атын нэһилиэктэртэн уратыта диэн түөрт түөлбэнэн, ол түөрт хайысханан олоробут. Ол эбэтэр Бэрэ, Түөйэ, Улахан Күөл, Дьаарылла. Онно бу Уһун Күөл 1901 сыллаахтан биһиги дьоммут-сэргэбит бары кэпсэтэннэр, сүбэлэһэннэр кииннээх сирдээх буолуоххайын диэннэр кэлэннэр төрүттээбит сирдэрэ. Күн бүгүн биһи нэһилиэкпитигэр 1200 киһи олорор. Ол эбэтэр учааскаларбытын холбоон оскуолабытыгар 170 оҕо үөрэнэр. Оннуттан эппитим курдук хас биирдии учааскабытыгар оҕо ааттара бааллар. Сүрүннээн оттон тыа хаһаайыстыбатынан үлэлээн-хамнаан олоробут. Ол курдук 2200 кэр-кэриҥэ ынахтаахпыт, онтон 900 ыанар ынах, 2200 курдук онтон 1200 ылгы биэ баар. Онон 34 бааһына хаһаайыстыба баар. Оннуттан чааһынай хаһаайыстыбаларынан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн-хамнаан олоробут. Социальнай эйгэни этэр буоллахха, биһиэхэ культура дьиэтэ, балыһа, дьыссаат, чааһынай маҕаһыыннар туох баар эйгэнэн бартынан бааллар. Ону таһынан хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэрбит ГУЛ, ЖХ, МПЧ, заправочная станция курдук тэрилтэлэр полностью бары түттэн барыттан хааччыллан олоробут. Били бу курдук Чурапчыттан 25 километр тэйиччи ыдабыт. Биһиэттэн бу кэнники ыһылларга кытаанаххарлы суол оҥоһуллан биһиги айаммытыгар кэлиибитигэр бары-барыбытыгар сүрдээх баранныбыт. Ону таһынан биһиги бу сыллаахха бу буквально аныскы бастакы аҥаарыгар хаарбах дьиэлэргэ олорор ыаллары көһөрүү республиканскай программа иккис этабын олоххо киллэрэн 22 квартиралаах хаҥа дьиэни киллэрээри сылдьабыт. Онон оттон эмиэ дьоммут-сэргэбит үөрүүлэрэ үрдээх улахан диэххэ наада. 2001 сыллаахха биһиги биир чулуу киһибит биһи ылламмытын төрүттээбит киһи Иннокентий Иванович Сипсев математика 105 сыллаах юбилейын көрүстүбүт. Ол чэрчитинэн оттон биһиги республиканскай хамыыһыйаны кытта уонна улуус хамыыһыйатын кытта ыытыллыахтаах үлэлэрбитин хамнастарбытын төһө даҕаны онлайн да буоллар иһин барытын оттон ыытан кэллибит диэххэ наада. Оннуттан бары билэрбит курдук Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги эмиэ бэйэбит испитинэн ылбыт анал былааммытын полностью барытын оҥорон кэллибит. Бу кэнники сылларга биһиги оттон учу учааскаларбытыгар суол-иис оҥотторон көһүннүһүндээн үлэстибит. Ол курдук оттон Улахан Күөл, Бэрэ уонна быйыл сыллаахха Түөйэҕэ бастакы этабын диэххэ наада. Ол эбэтэр ямочный ремонт өттүн быйыл оҥоттордубут. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн ыытыллар комплексное развитие сельских территорий диэн программаҕа кыттаммыт быйыл эмиэ хаҥа аныгылыы көстүүлээх онно тупсаҕай бу ыччаттарбыт чөл олоххо тардыһалларын ситиһэ таарыйа футбольная площадка киллэрдибит. Кырыы участкалар олохторун-дьаһахтарын тупсарыы чэрчитинэн быйыл Бэрэҕэ автоматизированный котельный оҥоһуллар. Бу бу котельный быһылаахыттан этэҥҥэ буоллаҕына үлэҕэ хайаннан киириэхтээх диэн. Ону таһынан билэрбит курдук улахан күөл 100% полностью барыта отопление холбонон билигин оптоволокнолары тиийэннэр эмиэ нус-хас олохторугар чэпчэтии күннээҕи олохторугар чэпчэтии иһин оттон оҥордубут диэн буолар. Ону таһынан Түөйэҕэ билигин эмиэ бу федеральнай программанан Түөйэҕэ уонна Бээрэҕэ эмиэ оптоволокно чааһынай ыаллары хабардаах эмиэттэн үлэтэ-хамнаһа ыытылла турар. Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Халаннааҕы орто оскуолаҕа билигин 170 оҕо үөрэнэр. Онтон биэс оҕото интернеттээхпит, онно бааллар. Быйыл биэс оскуолабыт оттон эйгиэҕэ хүндэ алҕан бааллары көннөрөннөр биһиги оҕолорбут үрдүк үөрэххэ киирэлэрэ быйыл эмиэ бырыһыана улахан диэххэ наада. Ону таһынан Кыайыы 75 сылынан быйыл биһиги оскуолабыт музейа Всероссийскай конкурска кыттан иккис миэстэни ылбыта эмиэ үрдээх улахан этэр. Быйыл оттон Улуу Кыайыы 75 сылынан фестивальга үс сылбытын бастаатыбыт. Онон эмиэттэн дьон сэргэ үрдээҕин астынар. Киһи уопсай биир өйүнэн санаанан иһиэттэрэ буллаҕына кыайыылаах-хотуулаах диэн бүгүн эһиэхэ этиэхпин наада. Кыайыы 75 сылынан быйыллаахха биһиги икки кинигэни күн сирин көрдөрдүбүт. Ол курдук бэрэ эрэ хорсуннарын умнубат диэн бу бэрэ учааскатыттан сэрии хонуутугар барбыт уонна Сталин орденынан уонна тыыл үлэ бэтэрээннэрин туһунан бу бэрэлэр кинилэр бэйэлэрин инициативаларынан оҥордулар диэххэ наада. Оннуттан 264 ылан уонна аччаҕар буойуннарын туһунан бу оҕолорун, хиэннэрин ахтыылара оннуттан архивтан буламмыт эмиэ бу иккис күнүгүбүтүн бу ааспыт ыйга эмиэ күн сирин көрдөрдүбүт. Онуттан бүгүн күннээххэ Халан нэһилиэгэ үүнэр хайдар олохпут дьаахпытыттан дьон өйүнэн санаатынан уонна ытык мааны кынчаастарбыт өйө өйөбүллэринэн этэҥҥэ ааһан иһэр диэххэ наада. Онон Чурапчы бары олохтоохторун өссө биирдэ эҕэрдэлээн тураммын чукка барыгытын түмсүүлээх буолууга, этэҥҥэ олорууга куруутун үөрэ-көтө уонна үлэлии-хамныы иһиннэгитигэр ыҥырабын. Болҕомтоҕут иһин махтал. Биһиги Федоровтар диэн дьиэ кэргэн буолабыт, Сылан нэһилиэгэр олоробут, түөрт оҕолоохпут. Биһиги кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт уонна оҕуруот аһынан дьарыктанабыт. 17 сылтан ыла биһиги оҕуруот аһынан дьарыктанабыт. Чурапчыга ярманкаларга бу нэһилиэкпит тигэр ыытыллар араһына мероприятиялары барытыгар кыттабыт. Мин үлүһүйэн дьарыктанарым диэн оҕуруотунан, араас кыһыҥҥы сибэккилэринэн, сайыҥҥы сибэккилэринэн дьарыктанабын. Кэтэх хаһаайыстыбабар буоллаҕына Сыл аайы биһиги оҕолорбут иин кэлэнэр сайын көмөлөһөннөр оттуубут, 26 сүөһүнү иитэбит. Ону таһынан мин интириэһиргээммин былырыыҥҥыттан ыла кустары иитэбин, саха кууруссалардаахпын. Тыа сиригэр киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэн олоруон сөп. Биһиэхэ Сылан нэһилиэгэр элбэх түмсүү баарыттан бу эһиэхэ мин бу кэрэ эйгэтэ түмсүү үлэтин ииһин-күүһүн билиһиннэрэбин. Биһи ол курдук 2017 сыллаахха тэриллибиппит. Дьиэ оттон бу дьиэҕэ олорор пенсионердэр диэн түмсэммит тугунан эрэ ииһинэн-күүһүнэн дьарыктаныахайын диэммит тэриллибиппит. Ону халаайаччыбыт бастаан Мария, Мария Титовна Михайлова этэ. Түмсүүбүтүгэр бастаан онтон тахха этибит, билигин сүүрбэччэҕэ тиийдибит. Онно бастаан түмсэрбитигэр, мустарбытыгар биһиэхэ бу нэһилиэкпит маастардара кэлэн үөрэппиттэрэ, саҕалаан биэрбиттэрэ. Оттон биһи була бу нэһилиэк иһинэн буолар общественный мероприятиеларга барытыгар кыттабыт. Нэһилиэк тэрээһиннэригэр оттон ыалдьыттары көрсүү, арааһынай фестиваль буоллун, арааһынай фестиваль арааһынай ити ыһыахтарга эҥин хаамай биир сүрүн туох миссиябыт алаадьы оҥоруута, ыалдьыттары алаадьынан көрсүү. Биһиги түмсүү Тымбыкэрэ кыһата түмсүү инники өттүн былааннарбыт эмиэ киэҥ. Өссө бу мантыкпытын кэҥэтэн, сайыннаран үлэлэһиэхпит диэн баҕа баҕа санаалаахпыт. Ханнык баар нэһилиэк киэн туттар дьоннордоох. Биһиги сылаҥнар быйыл биир дойдулаахпыт дэгиттэр талаан норуоттан тахсыбыт худуоһунньук, уруһуйдьут, иконописец Иннокентий Иванович Сивцев Мытыйыкы төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтээтибит. Этим портретом художник заставит о себе заговорить диэн 1912 сыллаахха Москва куорат хаһыатыгар тахсыбыт. ыстатыйа баар. Бу Иннокентий Иванович Сивцев Мытыйыкы туһунан. Бу курдук кини сахатын норуотун бэйэтин аатын киэҥ, киэҥ билиигэ таһаарбыта. Быйыл Иннокентий Иванович Сивцев төрөөбүт сылын бэлиэтээн үгүс үлэни ыыттыбыт, кини олоҕун, үлэтин үөрэттибит. Ол курдук по поисках работ Мытыйыкы диэн проекпыт проекпытыгар биһиги республикабытыгар баар музейдары, таҥара дьиэлэрин кытта быһа сибээскэ таххаммыт видеоннан материаллары хомуйан бэйэбитигэр архив оҥоһуннубут. Уонна «Глаза как зеркало души в них радость и печаль» диэн улахан конкурс ыыттыбыт республиканскай. Бу буоллаҕына анал үөрэҕэ суох худуоһунньуктар кыттар конкурстара манна именно портреты уруһуйдаан ыыппыттара. Биһиэхэ бу бары үөрүөхпүт иһин республикабыт араас муннугуттан 67 үлэ киирдэ. Үс бөлөҕүнэн конкурспут ыытылынна. Оскуола оҕото, ыччат уонна улахан дьон. Бу конкурспут таһымын үрдэтэн биһиэхэ күүс-көмө буоллулар. Холобура, жюрига биһиги кэпсэтэммит, биһиги биһиэхэ утары бараннар үлэлээтилэр. Саха Республикатын худуоһунньуктарын союһун член союһа, ону таһынан Иннокентий Иванович Сивцев Мытыйыкы хаан уруу аймаҕа, Ольга Михайловна Камшилина Бичик кинигэ кыһатыгар редактор художнигынан үлэлиир худуоһунньук уонна биһиги бары биир биһиги биир дойдулаахпыт ытыктыыр киһибит Григорий Григорьевич Турантаев. Ону таһынан конкурспутугар спонсорствоҕа биһиэхэ көмөлөстүлэр. Сылан нэһилиэк муниципальнай тэриллии дьаһалтата баһылык Егор Афанасьевич Сивцев уонна Иннокентий Иванович Сивцев Мытыйыкы хаан уруу аймактара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Инньэ гынан биһиги конкурспут үрдүк таһымнаахтык ааста диэн бэлиэтиибит. Ону таһынан сайын бу Кырадаһын кустуга диэн ыһыахпытыгар эмиэ конкурс ыыппыппыт. Манна биһи нэһилиэкпит дьахталлара, истэҥньэннэрэ үрдээх үчүгэй үлэлэри кытаннар бу конкурска кытынналар. Мытыйыкы үйэтин сааһын тухары кэрэни кэрэхсээбит, үтүөнү үксэппит үтүө киһи буолар. Кини үлэтэ үйэлэр тухары бэйэтин кэпсии, сырдата тураллар. Ол курдук биһи билэрбитинэн бу таҥара дьиэлэригэр иконалара, музейдарга хартыыналара бааллар. Онно биһиги оскуолабыт музейыгар эмиэ кини туһунан улахан стендэ улахан стендэ кини олоҕун дьаһаҕын кэпсии турар. Конкурспут биһиэнэ үрдээх элбэх этэ, онтон биирдэстэрэ бу эмиэ Кэрэлиин алтыһыы диэн үҥкүү уонна ырыа конкурса буолбута. Манна эмиэ республиканскай уонтан таххалы бөлөх киирэн кыттыбыта. Тоҕо ырыа уонна үҥкүү диэтэргит, оттон ханнык баҕар саха киһитэ үлэтин илиитигэр ылла да киҥинэйэн ыллыыр, кэрэни таһаарар, үтүөнү үксэтэр үлэтэ бу ырыа оһуорун кытта тэҥҥэ тахсар диэн сыалтан биһиги маннык конкурстары ыыттыбыт. Бу курдук кэпсээн тураммыт биһиги уратыбыт бу саха кыра алааһыттан тахсыбыт дэгиттэр талаан Иннокентий Иванович Сивцев Мытыйыкы талаана сайда турдун диэн талаана тахса турара кини сыдьааннарыгар сайда турдун диэммит уонна ыччаттарбытыгар үйэлээх кэпсээн буолан хаалыа диэммит бу үлэлэри ыыттыбыт. Сылан нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Нэһилиэкпит ытык-мааны олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Сылан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Клара Васильевна Макарова Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо бэлиэни ылбытынан, Сылан нэһилиэгин бары олохтоохторун ааттарыттан ис сүрэхтэн үөрэн туран итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Клара Васильевна өр сылларга улууска, Чурапчы сопхуоска тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран, нэһилиэк общественнай олоҕор, культурнай, духовнай сайдыытыгар бастыҥ сүбэһит, үлэҕэ көҕүлээччи буолан айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьар. Нэһилиэккэ улахан бырайыактар киириилэригэр саха норуотун духовнай иитиллиитин алаһата балаҕан, ыһыахха туттуллар сири иһит оҥоһуллуута, Күбэйэ үҥкүү бөлөҕүн улахан ситиһиилэрэ саха традиционнай таҥаһын тигиллиитэ, онтон да үгүс үйэлээх үлэлэр Бу барыта Клара Васильевна дьаныардаах үлэтэ буолар. Нэһилиэккэ ыытыллар бары хайысхаҕа үлэ барыытыгар сүбэһит, тэрийээччи, саҕалааччы. Кини ылсыбыта барыта үтүө түмүктээх, үрдүк ситиһиилээх буолар. Убаастабыллаах Клара Васильевна! Бу үрдүк наҕараадаҕынан эҕэрдэлээн туран бары үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, дьонун-сэргэн ортотугар айа-тута, өссө да үтүөнү үксэтэ, үлэни үмүрүтэ үөрэ-көтө сылдьаргар, чугас дьонун, оҕолорун, сиэннэрин тапталларынан уһун дьоллоох олоҕу. Сылан нэһилиэгэ улууска да, республикаҕа да үгүс сылгылаах, сүөһүлээх улахан нэһилиэк буолар. Тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктанар дьоммутун түмэн, араас үлэлэргэ сыһыаран, отчуоттарга бириэмэтигэр барарыгар от-мас кыстык үлэтэ этэҥҥэ быһаарылларыгар биһиги нэһилиэкпит тыатын хаһаайыстыбатын специалистара үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Үлэ ситиһиитэ түмүктээх, үлэ сыаналанара киһини үрдүккэ таһаарар. Сылан нэһилиэгин тыатын хаһаайыстыбатын исписэлииһэ Никитина Прасковья Вячеславовна быйылгы дьыллаахха бастыҥ үлэтин иһин Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна үрдүк наҕарааданы ылбытынан, нэһилиэк бары олохтоохторун ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Прасковья Вячеславовна, Үбүлүөйдээх сылгар үлэҥ сыаналаммытынан үөрэн туран, баҕарабыт бары үтүөнү, ыраас халлааны, чэгиэн доруобуйаны, өссө да ситиилээх үлэни, дьолу-соргуну. Итии истиҥ эҕэрдэбитин аныахпыт этэ. Бу күннэргэ Чурапчы улууһугар культурнай олох сайдыытыгар олоҕун анаабыт, төрөөбүт нэһилиэгэр уһун кэмҥэ кулуупка уус-уран салайааччынан, директорынан үлэлээбит, ытыктыыр-убаастыыр биир дойдулаахпытын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот уус-уран айымньытын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайынын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгунун, культура бэтэрээнин Макарова Галина Гаврильевнаны үбүлүөйдээх сылынан уонна Тойтооннортон төрүттээхпит диэн саҥа кинигэ хомуйан бэчээттэнэн таһаарбытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Аймах-билэ дьонун үйэтитэн кэлэр кэнчээри ыччакка кинилэр ааттарын көмүс буукубанан суруйан хаалларыы бу сүҥкэн суолталаах үлэ буолар. Киэҥ, халыҥ аймах тойтооннортон удьуордаан, үтүө санааҥ үйэлэри удьуордаан, кэрэ санааҥ кэнчээлэргэ тиийдин диэн алгыспытын аныыбыт. Убаастабыллаах Галина Гаврильевна, Төрөөбүт дойдуҥ, сылаҥ дьоно-сэргэтэ баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, бары үтүөнү, этэҥҥэ буолууну. Сирем ото сириэдийэр, симэх ото дьэрэлийэр, сайын айы сирин аһа, сирэхтэҕи эрдэ үүнэр. Сирен сылгасыдан сирик, сылгылара атыралар, Илиҥҥигэ уйгуһуйан, маһыынайа биирэнэр. Намыра тойук-хомус, көҕүн топоту чаттара, араас омук түһүлгэтин, ыҥырылах ыалдьыттара. Сүбэ болбот, туралырбыт баарына, Сэргэх сайды солон топпот.